Er şey er vaqıt olğanı kibi edi. Meni, adetince, qapınıñ ğıyçıldısı uyattı. O, Reşat dede çeşmege taba ketti. Şimdi abdest alıp, saba namazını qılacaq. Soñ ise saba qavesiniñ vaqtı kele. Şimdi etraftaki evlerden qave qoqusı çıqıp başlaycaq ve erte baar avasına qarışıp, acayip Qırım qoqusını yaratacaq. Etraftaki halq içün qave o tek nezetli içimlik degil, o adet, o masa başındaki laflar, duyğular, qoqular. Qırım halqınıñ tek sabası degil, er bir tedbiri qavenen başlana ve qavenen yekünlene. Ağlasalar da, külseler de, qave içeler. Demek cezveler daima elden tüşmey, çalışalar. Men ise Reşat dedeniñ sıcaq ellerine er kün quvanam. Şimdi dostum degirmen menim içün qaveni çeker ve Reşat dede onı tatlı çeşme suvuna qoşıp, içimde pişirir acayip köpükli qaveni. Qapı qaqıldı. Soñ o, ayaqnen açılğan kibi divarğa barıp uruldı. Qaba sesler, qalabalıq, Reşat dedeniñ tanış adımları. Episi qarıştı ve soñ bir kereden tındı. İçimde qave, suv, amma men öyle de qaldım söneyatqan ocaqnıñ yanında, bir qaç daqqa içinde boşalğan evde öz vazifesini soñunace becermegen cezve. Başqaları keldi. Qaveli suvnı tökip, suvuq qollarında meni o yaqqa, bu yaqqa aylandırdılar. Lâkin ne olğanımnı öyle de añlamadılar. Onıñ içün iç bir kere mende qave başqa pişirilmedi. Amma men ep bir er saba birinci uyanam ve Reşat dedeni bekleyim. Onıñ sıcaq qolları sıcağını daa saqlaydır dep işanam ve bekleyim.